Ahya? Kra ur da yyi-s-ndda ɣur-aya. Sidi lqaḍi, tẓẓmit-iyi, ma ɣ tskart? Manaw a lqaḍi? Tujjit-iyi ad lli sul ad gɣ kra n lqaḍi? Mad ak awd skrɣ? Ma ijran? Isbidd-iyi lḥakm ɣ twuri. Lliɣ d yucka ddaɣur ar gar ifassen-inu, irwel-iyi. Hati dar sidi lḥakm ad d-kkiɣ nekkini tɣila, yuzn Nsri, ḥra ad dar-s uckiɣ. Ma muk ira, ma sak inna? Is hlli ira inna hann ur ak tṭfar luqt yat lliɣ tumẓt ddaɣur. Ddaɣur ad iga yan umukris bahra meqqurn ɣ tudert-inu. Ini, is kiyyi ṣafi ɣilad ur sul tgit lqaḍi. Bla knt tikṣuḍ, yak? Tikṣuḍ a tawa ɣar walli kn ixlqn, amma fgan han zud kunni zud ntta. Ad awa fell-ak iɛfu Ṛebbi. Llah a bla is-txlit. Hat ayt uḍwar kiyyi ka tikṣuḍn. Wanna mu tɣrit, iga-s ncala s dark. Baba Ɛli, ur igi tizi n lḥadit ayad. Han amukris ad lli ɣdrɣ ur illa ma iẓḍarn a yyi gis yaws bla kiyyi waḥdun. Ɣar thenna, rad ak awsɣ a sidi lqaḍi. Wad iyi yaws ul ur tinit lqaḍi hann ur t-giɣ. Awa hat ur ssnɣ mad ak ism, inaɣ mad ak ism acku nekkni hati nssn-k ɣas lqaḍi. Tuẓant a Baba Ɛli. Nekk ism-i Anaruz. Mac zɣ ass lliɣ giɣ lqaḍi ur jjin illa mad iyi sul sis iɣran. Igllan. Ini is kiyyi ad lli, is dark tlla tawja iɣd ma driɣ? Tawja ur dari illa yan bla Ṛebbi. Yan gma lli ad lli sul dari illan inɣa-yi-t ddaɣur, flɣ-t i Ṛebbi. Ad t-irḥem Ṛebbi igellin. Bu lxatm lli. Ɣwanna iga lḥal. Ad t-irḥem Ṛebbi. Baba Ɛli, ack-id aneggaru ad ak ɛawdɣ tudert-inu. Han ḥtajjaɣ ukan yad lli ma f as mummuyeɣ, d ma f as ssugawɣ taɣufi yad lli illan ɣ iggi wul-inu. Ack-id. Waxxa, ay, ma innan lqaḍi, rad issugu ul-ns Baba Ɛli. Bismillah. Ack-id a Baba Ɛli, ack-id. Ahya tawi, tikwal iqqen lḥal kma Baba Ɛli ɣ lḥebs. Issent a wd a Lmeḥfuḍ, iɣ ifta Baba Ɛli s lḥebs, wa ḥeqq sidi Barux, ar d amuskir ɣ lpista sul awiɣ-awen-d rrwayes n lemliḥ. Ini ɣar ma xliɣ tgit gar ǧǧar. Awa ma nṣaḥ ak gis illan iɣ akk immut. Wa Belqac, hati ssnɣ is gis ur tṣbart. Hanna wa is rah illi ithenna uḍwar, sul ilint lmexluqat n Ṛebbi ɣ lehna, a ttajr Belqac. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. Amɣar, ma yaɣn udem-nnek ibudd gis llun, yak labas? Lkmen-iyi-d kra n laxbar wa ssefraḥen. Sudem-it. Ma tga laxbar a amɣar, yak ur d ifta Baba Ɛli s lḥebs? Lḥakem isbedd lqaḍi. Talqaḍit akk ad d-yuckan ɣila ɣar ig Ṛebbi sslamt. Sul nnan-i cqa, isni cqa iga lḥal. Akka wa ihdu Ṛebbi ay amɣar, mani ɣ cqant temɣarin, is illa ma sul icqqan id bifad. Ax lɛib ta lqaḍi. Yak labas? Isbidd lḥakem lliɣ as irwel ddaɣur. Wa ay amɣar, yak ur d isnufel. Hati ddaɣur, Baba Ɛli ma irwel, ur d lqaḍi. Iwa laxbar ɣikk ad d-gan. O ma daɣ zag isn illan. Wah, is rad mmaɣn igerzamen ɣ tagant a ḥln ifullusn ɣ ugrur? Atan afali ɣ ur ithenna ufella, ur tɣad ixf-nk is rad ilin ayt izdar ɣ lehna. Hakkay. Srut a wddi, srut, srut. Hya kiyyi ɣilad iɣ trit ad turrit ad tgt lqaḍi, ixṣṣa ad as tzwar tawit ddaɣur. Awa hann is hlli ur ira ad ak inna ṣṣuṣ aman i lkerkaẓ, inna-yak ɣikan. Wa yih a wa, wa ma d izn ttini, wa inni iɣ t akk inna ṣṣaḥt, mani ɣ rad as d afɣ nekk ddaɣur, mani ɣ rad t-id awiɣ? Ur akk numẓ ddaɣur lliɣ dari llan imxezniyen tili lɛemmart, ur ifl ma dar ur illan, ad t-amẓɣ ɣilad lliɣ giɣ waḥduy. Tazzit ad waḥdut, waḥdut. Ad ifl, ntta d wa yis inna isirs iggels-is. Mani ɣ rad t-afɣ? Ya, ma rad ak iniɣ. Bllati, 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 ssem tskart. Rad ak mlɣ man taɣarast s ad tamẓt ddaɣur. Iṛebba wd a Baba Ɛli. Iṛebba wd a Baba Ɛli, a sidi tiqdimin-an lli dark illan. Han ḥra tent nḥtajja. Kiyyi tiqdimin-an, rad tent-in nttarem, ar diɣ nufa talli d idis yuckan. Awa, ml-iyi ma rad skrɣ. Srbi. Ur dark illi bla ad tẓrt yan kkuẓ id bifadn, tkcmm tagant, tgim imxxarn ula kunni. Aywa, ar nqqrs i middun a nekkni. Ɛafak a wa, wa inna wddi tufit-t. Akka wa ihdu Ṛebbi, cwur. Hat ur rad tgim imxxarn kunni ur rad takrm. Aywa. Is hlli rad tgim zud iɣ tgam imxxarn. Wa inna tsbadlt lḥalt udm-nk. Ak ur issn ḥtta yan. Aywa. Hayyi d akk sbadlɣ udm ur issn ḥtta yan. Rad ddis ntwayssant. Tkft Fkt lxaṭr ar diɣ ad isn tmunat. Tgumrt ilm a mdda kullk ar tt tckcmt i lxnct. Ɣar ukan willi da tmunt, ixṣṣa ad maḍin mliḥ. Ḥtta iɣ ur ssnn i tamaxt, tmlt asn tt. Ahya. Irwas ukan is tt tufit. Mayad lli tnnit tbaynin gis imikk n tifawt. Awa imikk ad n tifawt lla k nn ibayn. Zid as kiyyi. Ar diɣ kullu srs tfawt tudrt nnk. Mad ak ibayn? Nkki akud nna ixaṣṣa imikk ɣ tqdimin lli dark illan. Han ra sik tlliɣ ar gik sqsaɣ ar k afeɣ. Acku kiyyi, ɣaylli dark illan ur nɣra nkni. Ha, brrk mrḥba bik. Tigmmi inu hati txalṣt. Tizi nna k ixṣṣa kra, tackit nn dari. Ak ihnna Ṛbbi, nkki hati ra ncwr. Uhuy. Ncwr ak sslkmɣ hati yaggugu uɣaras. Uhuy, uhuy. Ha, ur riɣ ak zzawzɣ, ɣar ajj i nkki ra ncwr. Izd ɣar nkki, iwzɣ, iwzɣ. Max, man tiṭfi yaḍni sul dari tlla tudrt nkki? Ha? Ay, ay, ma tskar tayri n lkursi ɣ d is ingar ayan. Srut, a wddi, srut, srut. Yalla, ak sslkmɣ. Yalla. Bismillah. Llah, ar nniɣ izd win ddaɣ ur aya. Uhuy, awa, man.